Anno post Christum natum millesimo nungentesimo sexagesimo primo. Tota Germania oriens a communistis occupatast. Tota ne? Minime. Urbs quaedam a Germanis pecunia deditis invictis habitata, catervis rubris resistere ad hoc non desinit. Mense Junii, quinto decimo die, Walter Ulbricht, ver publicus rei publicae democraticae germanicae primus, et praeses consilii ministrorum, hanc sententiam praeclaram dixit. Niemand hat die Absicht, eine Mauer zu errichten. Well, Latine, neme murum extrore in animo habet. Duo de triginta dies post, murus est extructus. Quid accidit? Tyrannide nazistica tandem superata, Germania est omnes divisa in partes tres, quarum unam, tum partem orientem, et Polonia et Russia, aut melius dictum, unio rerum publicarum sovieticarum socialisticarum regnabant. Alteram, tum partem mediam, subdictione Russorum erat, tertiam, id est partem occidentem, subdictione et Anglorum, et Gallorum, et Eorum, quipsorum lingua Americans, nostra Americani appellantur. Hae omnes, lingua institutis legibus, primo inter se non distolerunt. Mox pars Germaniae vere oriens, aut Russiae, aut Poloniae pars facta est, et ad hoc his temporibus lege est. Et media pars Germaniae, et pars occidens, subdictione victorum autem, in contrarium detenderunt, et ad ole verunt. Cito media pars Germaniae nominabatur Germania Oriens. Ibi, cives mox ad occidentem animus attenderunt, communistis terga obverterunt, magis magisque in Germaniam occidentem demigraverunt, quia ibi vitam meliorem beatamque acturos sperabant. Cives fugientes remorari studuit administratio. Ut Caesar, anno belli Gallici septimo, Alessiam oppidum, munitionibus circumdedit in gentibus, ita administratio, idibus Augustis, eo anno sexagesimo primo, Berulinum occidentem, vallo cingere coepit. Nocte milites fila ferrea spinata evolverunt, et lateribus murum simplicem extruxerunt. In annos haec munitio iterum iterumque emendata, confirmata, ex aedificatast, et altiore muro cum cervis, et filis ferreis spinatis, et impedimentis contra autoraidas positis, et turribus, et saeptis, et altero muro, et stimulis, et turribus diuturnis, ex quibus nocte ignis imicabant, et canibus, et apparatibus mortiferis, vel sclopetis, qui sponte globis profugus petebant, et glaria pectine versa, ut animat verterentur profugorum vestigia, et vallo, et impedimentis ferreis, et perquam altissimo muro in summo rotundo. Medium per Berulinum tum intervallum procurit, quod intervallum letale nominatum est. Murus Berulinensis duo de triginta annos fuit. Centum quadraginta homines in fuga, aut a militibus necati et occisi sunt, aut aliter mortui sunt. Cum rei publicae democraticae germanicae administratio prohibuit quin cives fugerent vel emigrarent, Romani perficerunt, ne Germani immigrarent vel invaderent in imperium. Praeclarus est limes Germanicus inferior,
illud systema fortificationum ad finem septentrionalem provinciae romanae Germaniae inferiores versus barbaricum. Vallum Aelium, etiam vallum Hadriani appellatum, fuit munimentum ad limitem imperii Romani defendendum in Britannia, provincia Romana, anno centesimo duo et vicesimo post Christum natum, primum instructum Hadriano imperatore regnante. In aperto est, et rectoribus et gubernatoribus potentibus, murum ducere et placuisse et placere. Fuerunt muri et intervalla in imperio Romano et in sinis, sunt munitiones inter Israelem et Cisjordaniam, fuisset murus longissimus inter civitates Americanorum foederatas et Mexicum. Rursus ad murum Berulinensem revertar, Harri schnur, vel Latine Arius Nurus, genere Judaius, poeta Latinus et philologus Latinitatis antiquae medievalis neolatinae, Berulini natus anno millesimo nongentesimo septimo, qui una cum uxore Germaniam auffugit anno tricesimo tertio huius saeculi, incipiente in Germania atroci crudelique persecutione in Judaios. Harri schnur ille scripsit varia carmina de muro Berulinensi unum annum post quam murus est extructus. Supra in angulo vides nexum, ubi haec carmina gratis comparare potes. Unum carmen adaptavit modis musicis Janus Novak. Hoc opus primum datum est monachi in capite Bavariae, die insigno undecimo septembris anno bis millesimo primo, cum duo aeroplana novi eboraci ita navigaverunt, ut se impellerent in turres geminas. De muro Arius Nurus haec scripsit. Conspecto muro, complectaremente viator, quam sit libertas proxima servitio. Fallitur, impavida quisquis negat esse tuendam cura. Ni vigilas, haud mora. Servus eris.